Helo, croeso i fideo newydd. Yn y fideo hwn, bydda i yn mynd â chi yn i'w ymweld â Gwersyll Crynhoi a Natsïaidd yn nis Serbia. Iawn dwi, a dwi'n dangos y byd i chi yn Cymraeg. Mae Gwersyll Crynhoi nis yn un o'r 80 gwersylloedd Natsïaidd Almaenig sydd wedi cadw yn Ewrop. Hyd yn oed heddiw mae'r darparu tystiolaeth ddilys o'r beryglon o boblogaethau Serbiaid, Romani ac Iddewon yn ystod meddiannaeth ar Almaen o nis. Mae cynresyll Crynhoi nis yn cyflwyno tist o un o gyfnodau ddiwylliaf hanes y byd diweddar, yr ail ryfel byd. Yn Serbia, feddiannedig yn Medi 1941, gorchmynodd yn awdurdodau sefydlu Gwersyll Crynhoi yn nis mwyn adeiladu warws milwrol yn meddiannaeth ger orsaf Crynhoi a Groes Goch. Nawr te, byddwch chi'n clywed dair tystiolaeth gan y bobl oedd yn byw yno. Mae'r cantaf gan Fwcman Ninkovic roedd yn 10 oed. Pan ddosbarthwyd y bwyd roedd curiadau a lladd. Almaenwyr oedd yn ei wneud. Droseddwyr staff yr Almaen a oedd yn gwneud drwbl ei hunain, ac wnaethon nhw ei ddynnu allan arno ni. Mae'n hwn ceri ni ar y pen gyda'r lletwad. Bob dydd roedd bobl yn marw o'r curiadau hynny. Pan oedd nhw'n dosbarthu'r bwyd, doedden nhw ddim yn rhoi'r dognau llawn. Felly, roedd llawer o fwyd yn aros yn y crochan iddyn nhw, ac i'r rai roedden nhw'n eisiau roedd bwyd iddyn nhw, ac yna bydd terfysg efnawr yn cael ei greu. Oherwydd roedd pawb yn newynog a roedd pawb eisiau mwy, ac roedden nhw'n defnyddio'r sefyllfaoedd hynny i lladd a carcharorion. Ofnadwy ynte. Nawr, gadewch i ni glywed adroddiad Elisaweta Glagojevic. Un bore clywysom y triciau. Aethant a Iddewon bibanig ac arosodd y plant. Yn y daeth diwrica i ystafell a fenwi a dweud, "Dewch gyda mi, dwi ddim yn gwybod beth i'w wneud gyda'r plant hyn." Aethon ni i ystafell rhif 5 y Gwersyll, lle roedd 15 i 20 o blant. Yn fy misg roedd brodyr a chwiroedd. Dal ei bagiau a chrio am ei mamau a'i dadau. Waethon ni ei chrysuro gan dweud bod ei rieni wedi mynd i Belgrade a bod ar un nesau'n dod yn ôl. Roedd ei calonnau wedi torri. Roedd ddod diwrica bapur a phensiliau iddynt, ysgrifennu at ei rieni. Roedden ni gyda plant drwy'r amser. Fel y gallwn ni weld,
Roedd yr amodau byw ym mhrif adeilad yn Gwersyll yn gwbl yn un ôl. Roedd yr ystafell roedd yn dywyll, heb wrys yn y gaeaf nac awri yn yr haf. A carcharorion yn arfer casgu ar ffatrys i gweld tenau ar lawr concret. Oedd bwyd fel y ddisgrifiodd un o'r carcharorion byth yn llaw bob amser a newnog. Mewn geiriau eraill, brein yn ddigon i oroesi, yn ogystal â'r amodau garw a'r arddaidd feuniddiol dyddiol. Roedd yr carcharorion yn cael ei gorfodi i lafur caled naill ai yn Gwersyll neu'r tu allan. Mae ymweld y lleoedd fel hyn yn bwysig iawn a dilyn astudio'r hanes mwyn peidio a'i wneud eto. Diolch am wylio a welai chi yn fuan.